B News thanbang neli Bapuram Senar, arni kangsam abirta langpon iktha. Ladak ke Pinpo arong alongsi kachingki kachingvai ko social media along jok alam kajok anta. Keme nangji alam si kachingsai kutang le. Lo, lapen ison abang habe, Umlarong habe mesen alam pulo. Jongsi kosorlo pulote, hala ko kosor abang aphrang ke rong asar alongsi kosor dam nangji. Rong asar un-e te habe along dam nangji. Non ke habe pen rong asar dom aphan arkan jet si recho along kevang. Lake hala habe mata lake kroikredetlo, lason ke chokche. Lasi nelitum hala kakorsor abang kechokche, recho atum aphan, habe atum aphan, rong asar atum aphan arkan jet abang. Arnisi het neliphan la-anchot ta karkan ta la-anchot ta kalilang. Neliphan telephone nanglo ta recho pusi kachekrong. Neli ke recho lo bon pu. Amat ha kejut abang ke, amat nangli men pulo pu, amat la-ansi kachethan. La abang ke Wilson Tisso pu la-ansi. Ai Wilson Tisso neliphan nangkehang ore nangji pi akam lo. Alangli pherangke ta kali. Dak pherangke do ke ante. Pherangke alangli pinpomar kalidet ke. Kopusi neliphan nanghangpo. Alangliphan bisar nangji pulo neli. Nangli matha ma je dak pherangke atum an pen nangliphan isi kali hang abang lahelo. Nangliphan lamhoi nangkepi ladak rong Rongbong abangphu Tisso sangho. Jongjong akam le nangliphan jongjong target ma mate khei angri isi khei kelong, isi khei along kapachunji aphan tong kamatha pu tong nangli. Lake jongjong aphan lake. Jongjong aphan political lake. Lasi election ahut lote complain tiki lo ke ante. Lapen la customary law court ke la, asor ateng ke la IPC ke applicable kali. Kalang. Ne kosorlo netum. Bisar non pulo alangliphan. Rong asar aphan, habe aphan, recho aphan arkan jet si keklem alangli. Alangliphan bisar nangji pulo. Amen ne pu ingtungte. Ne inghut ingte terbangji mene pu ne, amen ta pu ingtungte. Social media along kejumplok je la, Tisso sangho, alangli ta mek langno no langno pu aphuthak do lasi pini laso kabisar along lahai alam klangpon ma? Klangkle labang ke, ajahak atum pulo pon, pu keikei lo, seta netum labang ke pu ingtungtedetlo he, labang ke. Nelitum alangliphan personal le kelang selet kalidet ke. Nangli matha ma je alangli ke kurusar, Karbi kurusar amei along alangli kongchun abang. Alangli isi akhei along isi ajutang aphan kapangthuji aphan ma? Mate alangli kopi akam si kamathalo alangliphan nangchot tuklot iti laso abang. Neli chinidundedetlo aning, alangli ning ke neli chinine, mat tong ke hoilo ne, kopi tong ke klemlo ne, neli ke churidunde lahei akam ke. Pen, nangtum angbong non ning samai samse, lapen kopi apotsi lapen aphong aphong. Pini abang ke ladak Rong Arak along an inut, Wilson Tisso alangli dak lamhoi nangpilo pulo. Sitame dak recho pensi pangdakdetlo pini, ladak abang ke pini abang ke kangsai abang ke pavedetlo. Ne kachepaking pulo. Kachepaking pu along abang ke Wilson Tisso abang chokchedetlo pusi alam abang nangklanglo. Lasi rat atum abang aning samsedetlo. Athema Wilson Tisso abang, mane amethang abang kachepakingji aphan aning hanghe. Non anta amethang abang choklim pusi kachematha. Lasi rat atum abang ke aning kipung, aning jangjelo, alangliphan abang ke rat athengno si, media athengno si, diya chohang nangji pusi rat abang ke ningje ronglo. Lasi nelitum pini labangso akangsai along abang ke, itum kethekdam long, kachinam teng pulo tangte. Ilitum arecho abang ke un-an kepangsam alangli bor-ilo. Athema pini abang ke J I Kathar aphan thang ado abang theklongle pusi alangli aphan ta ningjelo. Laso pen apot nelitum an abangke recho hon abangke itum ning ingsamlo. Lapen ke dak Habe binpon hon ning ingsamlo. Tevoiphit seta la Welson Tisso abang alangli methang aphan kechokche chetheklonglok seta akechokche pu alangli abang che-admit ingtungte. Labangke rat atum abang aning ingsamsedetlo alangliphan abangke. Lasi nelitum kachiningri ke lahelo. Alangli kedamtang arni alangli kechokche pen apot pini Karbi Anglong arat aphan hur pachudut mate pahuri sai nongno kevan Karbi akhei aphan lapuson abangphu aphan abangke nelitum abangke ning ingsamsedetlo, pen Karbi akhei ta ning ingsamsedetlo pusi pini alamthe pen nangklangroklo. Pini penang an arat atum dak nangchetongdunlo. Alangliphan abangke recho pen sitame angko ingsai thu nangji pu alamsi alam abang nanglelo. Lasi alangli recho athengno tame, rong arak athengno tame alangli abangke diya chohang nangkokpo. Lasi non media hoi pen neli Karbi Anglong arat aphan kachiningri kangtung abangke lahelo. Ilitum akhei angbong madu sitame lapu thangbak bi alam pen, mane akenangsot alam kavli pen social media athengno vangver, chipuver abangke lake chokche lake ington nangji lake. Kedamtang arni ta itum theklonglo ke di, la Welson Tisso abangke J.I. Kathar inut kethekser abang, inut IAS officer, labangke non APHLC apharman alangli inut candidate. Alangliphan chingkilo, voice recording lo, so voice recording nangkok social media along luthuplot. Alangli methang aphan kopilo kachematha ke. Alangli ingtuipiklo pu tong kachematha ma, mane thekpiklo pu tong kachematha ma. Alangli abangke kachependakdun thu abangke MA pass pu ta chipudun thulang. Alang MA pass kali lake rat theklong pronglo. Oh, ebe, hala abangke neli kipudamji ning hanghe. Tevoiphit seta alangli lapuson kachependak amethang aphan kirung chepangtui abangke lake chokche lake. Alangli jongsi aman apeng nangji pu ta alangli kam keme klemnon. Rat atumsi alangliphan aman apeng pipo ke. Lalo. Di amethang churi te nangne ke. Kalang. Amethang adeng angtur pen chiru nangne le. Oh. Bang le peru nang. Oh. Kali ma di. Kalang. Amethang adeng angtur pen chiru ke lake rat aning samse. Samse. Oh, rat atum jongsi chirulo pute lake memu choji kali ma kalang. Lasi non alangli Welson Tisso ke amethang aphan chiru ret asonsi itum thekdam longlo hedi. Lasi kedamtang la social media along ta J.I. Kathar akehai pen kachingki alam ta alangli aphoto ta mapla chevek sui aphoto. Pu J.I. Kathar aphan ma rat atum karchu aphoto along pache, pene paste dunsi rat aphan paklang mati. Lasi labangke di netum ning ta ingsamse laso abangke. Ning samse asap ning samse. Athe alangli inut itum theklonglo kedamtang arni ahut ta. Inut kechok, alangli kechokche akam keklem pen apotsi alangli jail lake donang mati di. Lasi lapuson abangphu si pini dak rong arak along lamhoi nangkepi pu abangke lake netum asap ta neke Karbi arat ke lake ning samselo lake. Pini throk pensi dak lamhoi nangpalilo pu alangli alam paklanglo seta pini alanglitum aphan thekdam longledetlo. Pini kethekdam long abangke Welson Tisso aphansi thekdam longchotlo. Lasi alanglitum abangke bang understanding dolo amethang kechokche ba chepakeng melo pu ajoinesi pini bang chetongdetlo ke. Jongsi alanglitum ta hala song 26 angbong pen hala song 25 atum abangke jongsi akeheno matha pusi pini chetongdunji pulo. Seta alanglitum akeme mathasi pini chetongdetlo. Ingsamjin nangpo penlo. Seta la Welson Tisso abangke kechepameji aphan ning hanghe. Alangli aning kehang abangke la J.I. Kathar aphan kopusi mane aber kebi longji ma pusi kematha. Seta alangli kematha lake chokchepiklo lake. Pini J.I. Kathar komatlo, rat chinilo ke di. Det longri kepejokji aphan alangli kam keklem. Kemesen akam keklem abangphu aphansi alangli lapuson akheno kemathadun ke alanglisi khei ahutur cheplangdetlo. Lalo. Longri ahutur cheplangdetlo. Lalo. Te khei longri ahutur aphan pute itum langding nanglang ma. La alam abangke lalo. Karbi Anglong arat pini alangliphan ning kangsamse abang chepaklang dak hanglo. Nangtum theklonglo ke di. Pini J.I. Kathar akehai lapen itum la APHLC workers atum jongsi rat aphan pangsamse pusonte pini Welson Tisso abangke asapso mosola ta longchom thai pu mene. Seta non abangke J.I. Kathar abang nangpingkhat nangperelo. J.I., pene APHLC a-leader atum asongja atum abang nangpingkhat nangperelo. Ingsamjinlo non abangke nangtum theklonglo ke di. Lalo. Lasi alangli Welson Tisso aphan netum lamhoi abang pitikang ke. Sitame alangliphan netum inut aphan netum ningjelo. Alangli inut kedamtang arni arta kejumhek asopi aphan cholangremdet pen apotsi alangli jail kedam nang. Lasi lapuson abangphu ke kurusar kemanji a-ot ta ave ma pusi ne adok atum ningjelo. Ahokpetlo, dovan along kedam un ahut ke, hadak ke ingthir-et abang nangji ke di. Ingthir-et abang kali pute arnam ta dengdedetji le. Ante alangli ingthirthe le kosonsi dovan along kedamverlo. Pen kurusar pu methang aphan kosonsi kechipuverlo. Lasi labang ke neli ahin kechipu-en kaningje atum abang ke Karbi Anglong la honghari kadokave atum an tame, honghari aron kachija atum an sitame, alangliphan prapjin pen labangso kurusar arpu abang ke di, mane disqualified nangji alangliphan ke. Laso KKCA along arpu abang pesuntuk nangji lake. Hadak mesen ingthir kechoklim abangphu si alangliphan pek nangji. Lalote itum honghari atum ingtangpo. Pen mesen pu anim rokom na choklimpo. Alangli se amen athek ma thekthe ma, lason angdeng si do. Lasi alangli inut kadokave rat theklong prong lo, alangli kechokche akam pen apotsi alangli jail kedam nanglo. Lapuson abangphu ke kurusar keman un-evek lo lake. Arnam lake dengde le kosonsi monit lake denglang mati. Alam abang ke lalo. Di, ma